hala Bey Rong School aphansi neli nangthanpo. Bey Rong School abangke nelitum APHLC pen mane Sixth Schedule awareness kedam ahut nelitum theklonglo, nelitum photo ta pilo, lapen ke penang viral lo. Lasi laso aputhak Rajen Ingti jongsi laso school aphan pi-un-e pu kipu abangke alangli isi thedung kechokchelo pusi neli jongdam. Athe pi apotlo ma pute alangli education anom chinine tahai. Education anom ke lalo, haladak ahem kekim dam, kopi apotsi ahem kekim damlo. EGS pu do, Education Granted Scheme pu. Haladak ke grant-etlo. Education aphan grant-etlo. Lapen Ranoj Pegu amatsi lake Bongaigaon along ningjeveklo. Je kilometer 3 pen lote isi LP school donangpo, lapen kilometer 4 lo pute high school, ME school donangpo pusi pulo. Lasi halaso sitame education minister amatsi thandaklo. Lasi non alangli lason keningje pu abangke isi kechokche chethanlo. Alangli isi rat chari asong along asongja pulote labangke alangli pi-un-e pu keningjeje abangke alangli a-order avedetlo. Alangli abangke ahem, non abangke ahem amatsi kimtang lang, building amatsi. Ante non neli pudamji abang lalo, hala ahem ta avepin adim abang la along sita alangli abangke hadak school pinangji pusi kejongdun nangji abanglo. Jongsi Karbi akhei aphan alangli kachinghon do, alangli kepachingthur ponji aning hang pute. Lasi ladak abangke pini Karbi Anglong along TET pen kepass atum ko-an ne dolo. Lasi ilong long school along, near plain area along, isi isi high school along adhek along abangke bang kethom bang phli dokok adim adim ta do. Lasi haladak ason ason sitame teacher toi nangji pulo. Alangli si education EM aphan kipu nangji abanglo. Lake rat le kipu nangji abanglo. Alangli si hadak ta master toi nangji, hadak ta high school le dote osomar ta dopo. Lasi ame le thorte, mihi le dote ame ta dopo. Lasi alangli jongsi bor-ilo te halaso school ke rengpo. Pen non ta do tahai dolo, ave pu pune. Lasi alangli abangke haladak school abang heloving alamlo. Amethang president chovek a school along lingke alangli a president si kedenglo. Tebon sitame amethang school aphan chi-control un-e. Lasi amethang amat ta education anom chinine, lapen alang methang amat Karbi akhei aphan kachingthur aphan aning hanghe. Pathek nangne, pare nangne, paluver nang pu kematha ajoine si alangli abangke laso school pi-un-e pu keningje ma pu neli kematha dam abangke. Lapen ke alanglitum ahok chu kedamte neli hala Rongpharong school ta thekdunlonglo. Haladak teacher abang leave ensi chuti enlo, lasi hem chedamjui pule. Sitame alanglitum along media atum humri damlo, haladak master ave thanthe. Aphi abangke alang abangke hadak ke master aphan mata raidun thuro. Je laso master abangke chuti ke-ensi damjui ni 15 aphan pu. Ante alanglitum ladak chuti ke nangji isi aron do. Managing committee atum hadak arong asar aphan mata hala chuti ke-en amaster abang managing committee aphan than nangji je neli lamsi chuti ke-enpo. Ako managing committee a president mata hadak arong asar aphan than kaningje, nang rong ke la-an la-an arni ke school ave, bondho, master chuti endet pu kethan laso application tokjir pensi hala master abang president aphan ta pinai, ako president ta hala rong asar aphan pinai, aron et abangke chuti ke-en pu ta. Sitame chodu ta alangli abangke raidun rong ke. Lasi amethang pen aman ningje kethekthe le kopusi halahai le keklem pithek le. Lasi ningduklo, lason lason a leader si mane ilitum Karbi Anglong arat aphan kepachari ba ilitum songja kehok pu abangke. Mo non aphi sitame lason a leader aphan kehok kedet nangji lapen ke alangliphan choningrilo, kevangjilang an abangke alangli sitame Karbi akhei aphan chinghon nangji, pen Karbi akhei aphan kepathe kepareji aphansi alangli jakong pidun nangji pusi neli ahin pen alangliphan choningri.